Allah. Anton telepon jaman. Beda ini telepon malam. Ini telepon malam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa sallama tasliman katsiran mazida. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arayyati Allahu jalla jalaluhu wa azza kamaluhu. Kana la maqam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Salmini on salminango Islam hiɗen jokkitade dursande meɗen nden ka minhajul muslim hiɗen ka babul aqida nder faslu al iman bil yawmil akhir. En andi en ɗettuno ko feƴƴi qismul awwal on al iman bil yawmil akhir hara ko al adilla al qur'aniyya en ɗettuno ngal ɗon geɓal tawɗen damal ngal no juuti en wawatangal ɗettude fowne wotere jonde wotere enduɗen ɗettuɗen ayeje alquran arɗe sappini wondema ino tentinde tabitugol e waɗɗagol daragol darngal iwɗen wondema jalla wa ala wi'i ko nafitoroyta ñande darngal kala rewɗo ka gurnan ɗo ko yetiɗo ha heɓi ɓernde hisunde e dewal hisungal naɓurika Allah subhanahu wa ta'ala wano wi'iri non yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. O ngandi illa ba'da nafi al istisna'u ba'da nafi tufidu takhsis. Dimana o wi'i nafi toroyta ñande darngal kala ko neɗɗo naɓuri kala wonɗo kadi siwana naɓorɗo ɓernde hisunde min kulli aibin ɓernde hisunde immorde kala ko woni ayyibe de golli ko nafatande konka Allah subhanahu wa ta'ala ɗum en yi'uno jawdi nafata ñande darngal laamu nafata ñande darngal en yi'i jomi men wi'i e suratu al-haqqa o wi ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya naɓorɓe jawdi ɓe ko ɗum ɗo wowlata si ɓe waɗali ndi ka weltinta jomi men ɗon naɓorɓe laamu ɓen ko ɗum ɗo wowloyta si ɓe gollitirali laamu ngun ka nafata ɗon ka welata Allah subhanahu wa ta'ala ɗon ɗum ɗon en yiwno ko hote ayeje qur'ana ɗen hande ɗen ɗettude al iman bil yawmil akhir hara ko al adilla as-sunniyya ay al ahadith athabita عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم فيما يتعلق بالساعة وعلاماتها وأماراتها علامات درنgal ko honno darngal darorto ko honɗum feƴƴoyta darngal en yewtuno wi'uɗen ɗo ɗum ɗo no jeeya ko ɓeydata neɗɗo doole e wakkilagol e tinnagol ka gollugol moƴƴere nden ino jeeya e muɗum sembugol gonɗingol ɗum ɗo fellitugol ɗum ɗo
ino jeeya ko lo'inta kadi tinnare nden e wakkilare nden lo'ugol hoolagol gonɗingol ɗum ɗo. jon non nde hadise je arɗe ɗo ino hawtodiri al adilla al aqliya mo ɓe addi on en hawtindirayde kono ɗe ɗo hadise je yiɗayde jangude waɗenɗe tarjama e to ɗen faamude ma'ani majje on faanda e majje. si a hooti e defte dan ko ɗon ɗe ɓuri ɗuɗuɗe andede ka sahihu muslim kitabul fitan wa ashratu sa'a. wi neɗɗo talibul ilm simo wawi jangande hoore makko o faama ino hanani mo o rewa e ngal ɗo damal ka sahihu muslim, o rewa ɗum e deftere sharhande ka sharhi nawawi rahimahullahu ta'ala, o ɗetta damal ngal kitabul fitani wa ashrati sa'a, o rewa e maggal min alifihi ila ya'ihi wondude taskagol andugol ko honɗum faandaɗo. ko waɗi mo andali alfitan yani o wawata mana rentade, o wawata kadi daɗude. ko ɗum si ɓe wi fitanuji ɗin siɗi yani ɗi fokkiti yanugol marɓe gandal attingal ɗingol har ko anduɓe ɗi ɓen siɗi fokkiti argol ɓe haynotoɗi ɓe rentinaɗi ɓe rentoɗi kono ɓe andaɗi ɓen rewale mum anda fe mum ko tuma ɗi ari ɗi yani e maɓɓe ɗi bonni ko ɗi bonnata kon ha ɗi hujjiti wo on say noon ɓe yiyaɗi kamɓe. ko ɗum si ɓe ni ahlul ilmi wal yaqada yarawna al fitani ida aqbalat, si fokkiti tum ɓe haynoto ko ɓen daroto sura ɗum wi'atan waɗu hunde kaari adday bone, rente hunde kaari ɗum adday halakuye, kamɓe haray ɓe renti hunde nden si waɗi fitna arowo on. idan hum yarawna al fitan ida aqbalat, amma al amma wal juhal la yarawna al fitan illa ida adbarat. janga anda fuyɓe ko tuma fitna on ari munci bonni waɗi ko waɗata kon fof ha yere heddiɓe ɓen yi'a non jaka fitna on nde o fokkiti hotugol. ɗum si ngal ɗo damal ɗen lerɗina hoore men lerɗinen julɓe ɓen goto fof yo eto ka sharhu sahih muslim lil imam an-nawawi o ndaara damal kitabul fitani wa ashrati sa'a, o janga hadisi jeɗen o jaranga o janga sharhu hadisi jeɗen ha damal ngal gasa o heɓay istidad, o heɓay ilmam, o heɓay khibra e fitnaji wonɗi yande. buy ayi fewndo ɗo e juuɗe yimɓe ɓen ɗi tawata nelaɗon jantinoke ɗi hara ɗi hawnatama ha kono ɗi reporte ɗaɓɓata naɗi on ɓe humbugo. aray ko toɓɓere nde wasiyotoɗen talabatul ilm woni ɓen wawoɓe jangude famana hoore mum ko jangi. ɓen ɗon haray yoɓe ndaru no ɓe jangira kitabul fitani wa ashrati sa'a fi sahih muslim wa kadhalika fi kitabil bukhari. sahih al-bukhari kan no mari kitabul fitan, o gandi hadhihi fitan dhukirat qablaha, jantama fi mum joni ko siyani ko honno ɗettitirte gando kañum eɓɓata wana on bay hunduko makko mo andi sonti non jangali taw so ande o andata. idan ko ɗin ɗon wonɗen jangude ɗo hadisi je mum firende waɗende tarjama ma'ana eto ɗen famugol ko ɗe fit kon sen natoy ka sharhuji tawi ɗen andi ma'ani tarjama majje on no gasa wi majjanta en. idan athani woni al adilla min as-sunnah ar-rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. thaniyan ko ikhbaruhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓe makino jeeya ko holinta en darngal daroto ko mangal daro hingal mari kadi alamadeji hollayɗi ngal hewti ɗi wonɗi arde ɗo. nelaɗon ɓe maki alayhi salatu wassalam la taqumu sa'a, darngal ngal daratako hatta yamurra rajulu ha neɗɗo gonɗinɗo rewa bi qabri rajuli e kaburu neɗɗo ɗimmojo makko fa yaqulu daro ka berɗe o ndaara waaliɓe ɗon ɓen ha juuta lutta no mawɓe makirta non o inna ya laytani kuntu makanahu, hananino lanni har ko min surraɗo. ara o susata warde hoore makko, o wawata ittude hoore makko ɗo kono fittinaji ɗin ka aduna, fittinaji ɗin ka diina hewti ka tawata ko wippoto diina kon joni a anda honto iwrata
tanjinoɗa non oɗo kañum maayino diina mum bonaali yeloɗa siko an attinomo waaliɗo hananino ma harana woni ka dow fitnaji ɗon hewtinay ɗon gonɗinɗo kono noon taway ko gonɗinɗo koy sina ɗum no jeeya e fitnaji ɗi angal yi'ugol fitnaji ɗi konngol luggugol no ɗon no jeeya e fitnaji ɗi neɗɗo fitinirte hara o fitinama kanko tawgol taw kanko o anda taw fitna ko fitna goɗɗo gonno o yiisi oɗo yehi ha wi ya laytani kuntu makanahu ko tanƴinagol kanko o waalino ɗo tawi mo wonde diina makko kam joni noon an ka wonɗa ɗo ni alqulubu da'ifa washubuhatu khattafa wa du'atul juhali akthar honno yadirta ɗo e kun hoore manan kumma diina kun jogiɗa taw si a wuray ha naɓora ɗum a warata hoore ma a anda nde mayata a anda no mayirta hiɗa renti boneji ɗin e fitnaji ɗin hewtay ka julɗo yeloto darngal daro e yi hadith on rawahu Bukhari wa Muslim fi kitabil fitan wa fi qawlihi nelaɗon ɓe maki kadi alayhi salatu wassalam inna sa'ata darngal ngal la takunu ngal latatako ayyatangal hatta takuna ashru ayatin ha tabita ayeje 10 yimɓe ɓe yi'ata awalan no jeeya muɗum khasfun woni yiwande e yirbande al khasfu woni yiwugol mana hunde rondo hunde ha nokku gotum ka rondi ton taƴa yiwa uno ngandi yiwgol ɓenna ayne nde yiwi ka ko wiyete al khasfu khasfun woni yiwande hara ko moolanande bil mashriq waɗira ka nangen fuɓirta ton wa khasfun e yiwande moolanande kadi bil maghrib kange mutirta ton wa khasfun e yiwande moolanande waɗayde fi jaziratil arab ka surire arabuɓe ɓen ɗeɗo tati ɗe waɗay si darngal dar ɗum ɗo noon ko waɗinta ɗum ɗo ko si yimɓe ɓe yeddi joomi men haa ɗuuɗi ko waɗi khasfu heewa waɗude sinaka joomi men wona yeddede ndaare hotelji wonɗi yiwude ndaare dansingiji yiwayɗi nokke bimana ɗum ɗon heewa waɗude yeƴo uno yimɓe ɓen fof maya nde wotere sina haray hiɓe alhaali yeddugol joomi meɗen hara kadi koɓe fof ɗon khasfu woni yiwugol ka joomi men wona yeddede ɗon hara kadi ko yiwande huuɓi tayle joni noon en heɓi ɗo ɗe tati ɗeɗo hino jeeya e alamade darngal ngal jane ɗe ikkiti ɗon waddu khan e curki arayki huuɓita yimɓe ɓe adunan fopp wona brouillard goto wona cuddi wotiri hara ɓattodirɓe anditata ɗim fopp hippa yimɓe ɓe waddajjalo e on fenowo fenande ko ɗo haaɗi neɗɗo so innama dajjal hara yo heddora ka hollete ko fenowo ɓay ko kadib kaddab kadub dajjal ko dajjal woni hoore ko ɗum si pay ko wi karamo kojo ko dajjal haray o gayniri ka fuɗɗorte mana o gaynitoroyi ka fuɗɗorteɗo joni dajjal ko ɗon gasirte o ɗettanimo ɗon haray no ɓurti fulanum dajjal ko haala janano e andi masihu dajjal fewtugol non julɗo hakaza namo fulanum dajjal ɗum ko wayatul jarhi fi adalatil idan dajjal aray si darngal daro wa dabbatul ardi e mummuntehu leydi kuyyaltay kum yeeto yimɓe ɓen annan nasa kanu bi ayatina la yuqinun kun aray kun humpita ɗum yimɓe ɓen wa yajuj wa majuj e yewtuno fiiɓe ko feƴƴi ko yimɓe ɗuuɗuɓe bonnoɓe joomi men no henjiɓe ni e aduna on ko Zulqarnayni henjiɓe en jangi suratul kahf ko kanko waɗi maadi waɗi janɗe waɗi sila waɗi notiɓe tawi fiyoɓe yaltuɗon ko nyande joomumen wiyoɓe yaltowo ɓe wawata ƴawde ɓe wawata yulude sina si darngal hewti ɓe asay bimbi ha kiikiɗe ɓe fowtonde ɓe arta hara wonti no wonirno non atto ɓe fuɗɗade
kono si ɓe yalti wa hum min kulli hadabin yansilu tabiti si arano e maɓɓe feƴƴi e caangol sakkitiɗon andata ndiyam rewi yaray fof ko ɓen noon wawi bonnude naa ko neɗɗo hollata ɗo ko bandi o janga on kanko na bonnowo ko yajuji e majuji wawi bonnude ɓen hino jeeya alamatu as-sa'a wa tulu'u shamsi min maghribiha e ƴellitorgol naange ngen kange fuɓirta imana kange mutirta ton imana nge yaha nge muta nge wonta ton hara nge yiltaki nge fuɓitira ton kadi hino jeeya alamaneji ɗi wa narun takhruju min qari adan e na e yiite yaltay nge ɓullito ko ɗum ɗo portoɓe wiyata volcan yiite maringe ka nder leydi yiite mbolla ɗum no heewi nokkel ɗin ka moƴƴa koni tun ɗuuɗaka ɓullitoto na bakkatuji ɗin ɗuuɗu ha heewa yaltude kono leydi ndi leyga no ɗuuɗi ka mari mbollan yiite ɗum ɗo noon yaltoye hara no wuli kay turahilu nnas si ngeeɗo yiite yalti min qaari adan ɗo ko nokkuni hara no ɗowa yimɓe ɓe woni aqsa adan ko ngeeɗo yaltata sogga yimɓe ɓen ko ɗum si yahugol darngal on goɗɗo jeejatake ko waɗi ko yiite woni on ɗowtude na goɗɗo innata mahin ko yiite huɓɓata yertagore nden hinge ƴuutiri ɓaawo sa fowtike ɗon tummiɗo moɗudema e yahude daroyama wo tuma nge inni ko ɗo daroto ɗon habbo ɗon ene neɗɗo si ronki ɗo no honno wani en ko habbi en kon no hawni koy idan ko ngeeɗo ɗowtata yimɓe ɓen haaka darngal ngal wonata ɗon wa nuzulu isa e tippagol isa ibn maryam wa fi qawlihi e kanelaɗon alayhi salatu wassalam ɓe maaki o gandi nuzulu isa ko isa arata fi wargol masihu dajjal yakhruju yaltay ad-dajjal fi ummati e mofte anɗen fa yamkuso ñiiɓay 40 ko ɗum ɗo ni kaawe ɓurɗo hulɓinade fi masihu dajjal on ko 40 nelaɗon jonni mo buumi ko balɗe 40 ko jonte 40 ko lebbi 40 ko duuɓi 40 goɗɗo anda 40 on o wonay ɗo ɗinɗon no habbi o wono yayɗi o wonda e yimɓe ɓen ko ɗum yo neɗɗo naɓor diina mum kan on yi ko ɗum oɗa wi'anta ya laytani kuntu makanak aray ha hewtay nokku lerɗanɗo diina muɗum aduna mettita ɗum jaɓ tawa a anda si a weeti a woni ɗo ha bimbi si a hiiru si tawi a heɓay diina ma yaada e mum wo fa yab'athu llahu jomi men imminoya on say isa ibna maryam ka annahu isa ibnu maryam aray ka annahu urwatu ibni mas'udin ko mbaadi oɗo isa ibnu maryam aroyta ida ngandi jibril ko dihyatul kalbi mbaadi noto si arayno ka nelaɗo amma isa ko mbaadi urwatu ibnu mas'ud ko mbaadi oɗo mbaadi noto o tippo ka dow leydi fa yatlubuhu o ɗaɓɓita masihu dajjal andi ko masih warata almasih hakkunde masihu dajjal e masih ibnu maryam hino waywa ndiyan e lanɗan en andi feere lanɗan ko ha ndiyan hewti ka lanɗan no mari feere si ndiyan hewti ala si wana yosugo ko ni wa'ata fa yatlubuhu fa yuhlikuhu aw fa yuhlikahu o halkamo summa yamkusu nnasu yimɓe ɓe ñiiɓa non ɓaawo ɗum ɗo fof kadi 7 sinin duuɓi 7 laysa bayna thnayni adawatu on say hara yer heddiɓe no wuuri ɓen a yiyata hakkunde ɗiɗo ɓe lurral woni mum hara fof no weldi no naɓi ɓernde wotere gonɗina gotal imanu goto dewal gotal tamam ukhuwa ɗum heɓoye tabitay ka dow leydi rafida non e majjere mum nden ko ɗo o fatara ɗo ɓe oni wiide mahdiyu maɓɓe are wo kadi noon ko ɗo addoyta deftere feewirtende nden ara yimɓe ɓe gaynimayino ɓe anda ko wolte aslan ɓe anda hay ko waɗete joni si tawi ɓe wi'i kamɓe rafida mahdi ɓe jogi deftere nde jomi men rewirtende hino e mayre kullu shay alhalalu walharam funo e mayre
o mari nde gila duuɓi 250 fergu nelaɗo nde yi'aka ha hino duuɓi wulure 450 ene ɓe rewɓe ɗo fof maayi andi ɓe maayale islamu taw ka rafida waɗi ko ɓe rewirta jom maɓɓe kon arali taw joni noon hino habba kadi ila mata goɗɗo anda nde deftere sinde aroyi nde ko ɗum nafata ɗum ɗo yoni golla ko penale noon ɗum ala nafoore hay fus eyi Ali ala deftere Fatima ala deftere ko wotere ko alqur'anul karim sunna ko mo nelaɗon andi o Ali ko ɗum jogino ha feƴƴiɗi Kuufa joni deftere nde yiyatake deftere ko nafay ɗum si tawi nde ala haray ala nafoore ɗum refti yursilullahu on say noon jawmi men neloya rihan hendu ɓawɗiɗo duuɓi jeɗɗi hara yimɓe ɓenno e ɓuri moƴƴirde o neloya hendu baarida ɓuuɓundu min qibali sham ndu iwtira sham fala yabqa ala wajhi l ardi heddoytako ka dow leydi man fi qalbihi mithqalu darratin min khayrin heddoytako ka dow leydi on mo woni ka nder ɓernde mu'um ko fota tawa abbere darra moƴƴere aw imanin hala shakku min arrawi iman aw khayrin illa qabadatuhu sinan ɗum hendu ɗetti tawi wonki makko ki hatta law anna ahadakum hay si tawi goto men onon gondimɓe ɓen dakhala o naatoy fi kabadi jabalin o feeru fello o naatingo hendu no yaltinoya wonki makko ki nder madama huwa khayr madama fihi iman madama huwa min ahli salat la dakhalat alayhi hatta taqbidahu hendu ɗum ɗettoya wonki makko ki nder ton ndi accataka dow leydi ɗo wonki gonɗi si ndu ɗetti non fokko ha laaɓi poy ko moƴƴi kon bonɗo mayatago e ndun hendu ɗon ndun hendu ala haajo e bonɗo ndu memata hay goto bonɗo ko ndu arata ndun ɗetta ko andirte kaari no moƴƴi ko o maayi fewndo hendu ndun ko andirte kaari moƴƴa hendu ndun accimo ɗo yehi ɗon kadi laaɓay koy ɗum men no waɗi nokkel ɗuɗuɗe ka piiji ɗin suɓinire sendinire e yiifa yabqa shiraru nnasi on say heddo non ɓaawo ɗum ɗon yimɓe ɓurɓe bonde ɓen e tagore nden fi khiffati tayri wa ahlami siba ɗo ko hollugol jaasere nde ɓe jaasi nden ka hakkilwo ka mbaadi o mana ka qiimawo ka haqiqawo haqqille maɓɓe ɗen haray ko haqqille ñamfenji ɓe jogi ɓe waɗitata ko neɗɗo waɗata koko kulle ɗen waɗata kon tun ɓe waɗata ɗum tun kadi ɓe wurata haray haqqillaji maɓɓe ɗin ko ahlamu siba qiima maɓɓe valeur maɓɓe haray hiɓe foygiti ɓuri sondu ko pesata kon ka haqiqa mayru ko ɓeɗo heddoto ka dow leydi ɗo ɓe wurata wala yarifuna ma'rufan wala yunkiruna munkara en andi ɗo naafi dey na ɓe waɗata inkar imana ɓe anda ɓe sendidira ɗum ɗo ko moƴƴere ɗum ɗo ko bone kamɓe fal kullu indahum sawa ko newani kema tun woɗɗo ɓeɗo kadi yimɓe wuroye ka dow leydi ɗo ɓawnde ɓeeɗa yehi on say fa yatamathalu lahum shaytanu arambadinanoɓe fa yaqulu wiya ala tastajibun ko ɓeɗo nototo iblisa non on notata ko non fa yaquluna ɓe wiya famadha ta'muruna ko on no yamirɗa men fa ya'muruhum o yamira ɓe bi ibadati l awthan yo ɓe rewitu sanamuji ɗin ko ɗum sinelaɗon ɓe maki alayhi salatu wassalam dargal darata ko haɗe mofte rewita sanamuji e yiltoto yon jahiliya wa hum fi dhalika on ɗon waktu non haray darum rizquhum haray arkise on no woodi no kuy mankira neɗɗo yimɓe tuma ɓe bewata wo ko piiji ɗin timmirta ɓe neɗɗo tuma newoto o ne'owo ko piiji ɗin ɗuytoto ko piiji ɗin mankata innal insana la yatgha kono ko mata ko arra'a ustaghna sa yitu neɗɗo bewi towni balawal woni ke yehi yuppi tuba pasi ke yehi no woodi ko timmiri seeɗa fop seera maayi kip o watta e makamba haɓɓeteɗo o nanga golle
o yaha yaadu ngo haani yaade ɗum ko waɗi torotoɗo bonnata ɗum yiya torotoɗo yore laawol bonɗo o torotoɗo fi sabilillah no bonna watta ɗum ko ɗum si tawi arkisaji ɗin si udditama mo be heɓi haa yoni wi'u bewre hewti wari neɗɗo no muulida si heɓi seeɗa hollugol hinola ko muulago non heɓugol surro wirno wasi tawi ala ɗum ɗuuɗa e tagore nde haray arkise on daarum hino yuppi ko yoni hasanun aishuhum haray kadi nguure on ko machallah no timmi summa yunfahu fi sur ko fewndo ɓen ɗon non ala ɗum wuttoyte e mu'um guutufal aranangal non wirten kamen guutufal fala yasma'uhu ahadun ala nanowo hitongal guutufal ɗon illa asgha laytan sina o heɗitoto hara ko liijuɗo dande imana wa'aywa ko hilnitoto non neɗɗon tun on naɓana nowru so naɓani nowru tun ko ɗon woni notorde yahlaka ko ni tun mo ɓe yarata koko hilnitoto a heɗitoto tun yahorake san layitan warafa a laytan woni danene woni ɗo ko kinaya no neɗɗo heɗitorto ko yiɗi heɗitade moƴƴa hara yiɗa ko henjata ɗum o gandi si téléphone sonirima ɗo joni kama hara no sonkude sa notike sa andi a famata moƴƴa a pottoto ma deƴƴina ko nden heɗitande ɗon to immaɗa wawide ɓe deƴƴuɓe deƴƴa ma ɗum accaɓe yaha ka deƴoyta o yata woɓɓe no omba hay nduya si heɗitorgol nduɗon ko laaɓi wa awwal man yasma'uhu ko attoto nanude fi oɗo neɗɗo nduɗo hendu wuttano nduɗo ngal ɗo guutufal ko wutta ɗo kon ko attoto nanude ɗum e tagore jomi meɗen nden rajulun ko neɗɗo yaluutu wonɗo woncitude hawda ibilihi dingira geloɗi makko ɗi aray mo fitta woncita ko kanko attoto hilnitade mo so heɗitori dow qala fa yus'aqu o fuɗɗoro kanko maayugol ngol wa yus'aqu nasu ka o fuɗɗi haray joni no tokkitade fo nani day hande kadi yimɓe ɓen non maaya ɗo surrowo haray ala nanɗo maaye woni surrugol haray ala aduna haray hulɓiniɗo non summa refti yunzilu llahu allahon tippina mataran toɓo ngoɗo toɓo non wana toɓo yareteɗan ko toɓo maniyu ko tagira ɗen kon saaƴoyay o ɓuri ko yarete allah ɗanɗan moƴƴinira ɗen wonɗan ka keeki ni jomi men saajinoyay ɗum ɗo waame ko woni ka dow leydi ɗo kon pop meeɗi maawide woni nder ga ko ɗon fuɗɗi torto tagidede haywanul manawi on saaƴoyay wa ndiya wana yareteɗan de kon ɓe yarata ɗan fo maayi ko wurnitirɗan ko maayi kon mataran ka annahu tal ɗum saaƴoyay haa wa'awa sore aduna o fo wona har no saaƴa tun ɗum lewela heɓude ka fatanbutu on say fuɗita non min ɗo immorde ɗan ɗo ndiyam aje saadun nasi ɓalli yimɓe ɓen on say kaɗan sinti e nder leydi ndin wonnoɗo ɗon e neɗɗo ko ɗon o immitorto joni ɗum ɗo si ngaldini neɗɗo taguɗo hari ala on non joni o wodama joni ko moƴƴintingol mo neɗɗo ay hana miijitade ɗum ɗon ɓayri en fo de gandi lam nakun shay'an madhkuran marra alayna zaman lam nakun shay'an madhkuran joni alladhi awjadana min al adami o wodini en hari en ala so yeetike on no wodintinirta en non kadi ɗen hani miijitade ɗum hay so wiwtun en woni tawi har o yeetake en ko rewnata en joni ko gonɗiniren tawde hari en ala jon non o yeetoto en woni ka rewteten ɗon ha wonten yimɓe o wodinno en tawi o yeetake en honto reweten ha wonen joni mo yeetitaɗen no wontirten non en faami summa yunfahu fihi ukhra wuttite non kadi ka gutufal ɗimmu fa idahum qiyamun yamdun ɗum ɗon ari qur'an on say non yi'a on say yimɓe ɓen mo ɓe no imbito daro
ino laƴƴa ino dari ka anda on andi mo tippinama ka anda haray mo wayo maɓa mo be haray ino ndara si anditay ka woni ɗo ka anditataka ka anduɗa aslan ɗon goto men ala anduɗo ɗon summa refti yuqalu wi'e ayyuhannas ɓe nodde kono yo yimɓe halumma ila rabbikum awa gila ɗo woyon noto jomi mo on ɓe noto si ɓe hewti joni men wi'a waqifuhum darneɓe ɗon innahum mas'ulun ko ɓe landiteteɓe mo be ko addori kon e ko jokkuno ɗo kala bonɗo ma kala toñowo ma kala bonnowo ɗo no habbimo habbo mo ɗo hay goto luttatake kala wiɗo no ƴoƴi ma no boni ma no wawi suuɗade jomi men wiɗo waqifuhum innahum mas'uluna ɗo hay goto wata dadude ɗo kadi ɗo summa refti yuqalu wi'e kadi akhriju ba'athan nar kono yo yimɓe yaltine geɓal yiite ngal ɗo gandi ba'athun nar ba'ath ko geɓal ko nge handi kon e moɗon ɗum ɗo noon ko ɓemmen adama wolante ɗum fi sahih muslim jomi wi'a ya adam akhrij ba'athan nari min dhurriyatik yaltin geɓal yiite ngen ka ɓiɓɓe ma jonnange jomen si yewti ɗum ɓemmen adama wi'a ya rab kam ba'athun nari min dhurriyati nelaɗon ɓe maki jomi wi'a min kulli alfin 999 e nder wulure fof 999 on ko yiite ngen je ko gotum ittata waɗaɗa yaha aljanna ko mboy ɓe gandi honto suɓirte nde nde hoolare tappugol ɓerɗe kon woni min ñande suɓoyte ɗon gila fuɗɗa tagede yo suɓire ni tan yeggito noon Yajuuj e Majuuj no tawa ɗo ɓe rewno ɗo ko bonno ɓen wona suɓede ko yaha yiide ko moƴƴuɓe ɓen wona yaltinede wulure fof goto wona ɗa fi aljanna ene no laaɓani en ko honto suɓiroyte ɗe ɓay ko bemmen adama suɓoyta na babe men jibimɓe ɓen hay siko babe ma taw asla kere ɓe wawi wadde ɗon sina ko jomumen wi o yi non ɗo jomumen yeetike ɗum bemmen adama tagore nden nani min kulli alfin ɗaren hino hadis fayuqalu min kam fayuqalu min kulli alfin 999 wulure fof 999 on ko min ba'thin nari fadhalika yawmun yaj'alu alwildana shiban ko ɗo si nanama ko jomi men humpiti ɗo ko wattinta paykum bobohum jibina kum wurali teeti kum maayi kum hulay ha wata taw kun suɓete kun watte ka 999 ɗa kun ronka heɓude aljanna kun hulay atto suɓede ha kun kurɗa jonon ko teeti kum andi ko jibina kum teeti bonnali hunde waɗali hunde anda hunde kono nani ko wi'a kon wulure fof 999 ko yiite yarata ko goto heɓoto e wulure fof wono ɗa yaha aljanna ko ɗon wonata sabu fadhalika yawmun yaj'alu alwildana shiban min siddati alkhawfi ko ɗum yuɓɓowo wiɗi ɗo fa kayfa idha aljanidu bi ummihi muta'alliqun yakhsha alhisaba wa qalbuhu madhuru hadha bila dhanbin yakhafu li hawlihi fa kayfa almuqimu ala adh-dhunubi duhur o wi si tawi bobo hun teetiku huli ha furɗi wata suɓe watte e naatoɓe yiite kum bonna pus aduna konnu famuɗa wuruɗo ɗo duuɓi e bakkatu no dari ɗo on ɗon ko ha on to hani hulude mo bonnasi huli bonnuɗo ha on to hulata kañum aray ko jomumen tun andi wa dhalika yawma yukshafu an saqin ko nde ɗo nyalande huncoyte ga e beler ko nde nyalande ɗo jomi men yamiroyta juuloɓe ɓen fof naafige duma fof ko ɗon sertata o gandi ko tato daroyto laakana ko julɓe ɓen laɓɓiɓe ɓen e naafigiɓe ɓen e nder julɓe ɓen e heeferaɓe salinoɓe fewɓe heeferaɓe wona e ɗa kañum
ɓen ɗon no anda fi maɓɓe ko jillodiri ko wawa umtugerto loppa rusaka ɗum ko no ukkodiri pop fof ɗo koye julɓe pop ala ko watton kome watta na ton woni inna allaha la yanduru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanduru ila qulubikum wa a'malikum ɗo si boni haray boni si jom men hewti wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa tabiti fof no dari ko attoto seɗirde gongaɓe ɓen e fenaynoɓe ɓen ka islam ko wiigol onon julɓe juulanaynoɓe lam fopp sujje ka leydi usjudu ceerno ɗo aray fu ɗo laaɓay poy ɗo ala hay fu usjudu nelaɗon ɓe maki kala sujjanaynoɗo joomi meɗen lillahi ta'ala wamtithalan wa imanan yakhirru sajidan o sujjayno sujjirayno non aduna ka leydi kala juulinkinotoɗo fa waylun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun fa hadha al waylu lil musallin ɓe juuliraynoɓe ni fof riya sum'a naafiqiyagal tawonumi juulali fof juuli mi juulali si ɓe andi noon a juulali ɓe juulayɓe nde julde fof nelaɗon ɓe maaki si ɓe fokkiti jokkugol juulaynoɓe ɓen ɓawgol no wawdewa ngal tabal e yorugol ŋaŋŋaranno daro ko ɗon ɓe gertoto yahugol ɓawgol yorake ha joni ɓen wiyaya ha hino on ono woni naafiqiji bandi juuliraynoɗi joggugite dare ɗon ha laaɓa pos aɗa no gerto yahugol wawata yawde ko waɗi ɓawgo woni plateau e on sujjata wawata naafiki o yiɗo test on ɗo ko test général ay boy ɗo ko nendi ko gamoɓe fuuta ɓe ko nendi nokka soora itata ayitay tunka sako watta ka wurayre ñaama ka e yiɗo test o yi test arano on o yimo ka e juuloɓe fof sujje aw juulananoɓe ɓen fop si fokkiti ka leydi yam heɗomo bandi on naafigi on faaminayno ɗum amenen kadi ɗo ko enen on ko ɗon ŋaŋŋarannoto gerto si forsi ko tinden daroroyto waɗi ɓa on turata yoori ko ɗon non gertete jomi wiya on sujjata onon kaarina on julɓe min ronku ko non tigiri wonaɗa tefto arano on ene mono faalayi yo juulan joomi ɓe en mono faalayo juulan tagaɗo mono faalayo juulan hoore mum billahi mo juulanali joomi men sujjoytako ɗo laaɓoyay ɗo naafigi on fof ko ɗo seɗete siɗo gasi joomi wiya aywa jiyaɓe an juulanaɓe mi yi on ɓante ko ɗon non fuɗɗorde ko memminirtema an andi ari a juulata ɗuuɓi jëm joomi awa harle miɗo piiɗe tiide leydi no waɗa na kala sujjuɗo woni juuluɗo akhil karim Hudhaifatu ibnul Yamani radiyallahu anhu ɓe meeɗi tawde gorko mawɗo no juula e ley tamaroni wallah ɓe hayrimo mo juula ɓe feƴƴude ɓe inni simi feƴƴi o mi laaɓanaali o no juulirte o nangoyelan naɓanmi ka joomi allahndolan ini ɓe habbimo ɓe dari ha o salmin ɓe hiwrimo min ya akhil karim akhi o winam wa anta muslim o yi wallah ana muslim tabi'un li muhammadin o wi wallah nelaɗo mi jokki o wi kam sanawat tusalli hadihi o wi nde julde nde mi yiɗa juula ɗo joni ila duuɓi jelu ko ni wonɗa juulirde sabu feƴƴowo andata siɗa dari e siɗa turi e siɗa sujji ko ino waɗa ni mana andata alhaali mo wonɗa o sugguy rugguy feƴƴowo wata sifade no tawruma a tawmo sujji way a tawmo immade a andata a tawmo tippade a andata a tawmo turi a wawata ɗum ɗo nde julde ɗo ndeɗo gila duuɓi gelɗa juulude nde ko a juulɗo ɓenni gila mi mandi hoore am mi fiɗɗi juulude ko ni mi woni juulirde woɗa jogi duuɓi womiɗi jogi 75 Hudhaifa wi wallahi alladhi rafa'a as-samaa bila amadin
mundu 75 sanatan la salata laka illallah. Capanɗe jeeɗiɗi e jowi ɗi juuluɗa ɗi alaka jomi men julde jaɓande siko nde juuluɗa nde jomi men jaɓata nde faɗi nelaɗo on ɓe maaki Allahu la yaqbalu salata man la yuqimu sulbahu fi ruku'ihi wa sujudihi. An goɗɗo andata no fewnorɗa ko immaɗa ƴawa hiɗa tippoɗa ɓanto ɗawaytu goɗɗo anda ɗum ɗon yaawi ha ɓurti ndeɗo julde wallahi ndeɗo jomi men jaɓata nde o wi alhamdu wa shukru lillah ko ɓeɗo noon kadi woni ɗuuɗa joni to woɓɓe koytugol kukune on nangodiron jama on faabo wonni alhamdulillah jomi men fonti gurnan anda ɓiɗo juulude nde jaɓatake gila duuɓi 70 o yurminilan o ɗettitalilan e dow ndey o fonti gurnan ɗan ha en yiidi anda andi jaɓoytende nden wallilan mi heɓa nde honno juulirte o jaɓa alhamdulillah o Huzaifa jannimo salatu musii salati nelaɗon yino goɗɗo no juula tawi julde makko nde moƴƴa ɓe maaki fa salli innaka lam tusalli wa allamahu sala ko ndene nelaɗo jannuno bonnuɗo julde nden ɗo jaɓete ko ni juulirte o jannimo ha o gayni oya du'animo weltori jokkiti nden ɗon on siko haysko bimbi ɗon o mayo naata e aljanna koye ɓawi o jaɓi so wino noon kere anda wawilan jannude julde yinkoy laɓɓinkini koy a wale ɗo ka dina faljitayɓe tumɓe sonka ka aduna ko woni wo sa jonni ɓe wallitike ɓe jaɓay koy alabane ɗo neɗɗo e dina ha laaba poyi takkoɗa kan fi taw seytin taw habu few taw heɓu ko mettimo few wowla ha takkoɗa ha waloɗa watta juɗɗen ka ɓaawo hippa renndum ka leydi fi taw seytin sa gayni tuma dampe sabu ko fi dina to ɗetti bajji makko watti e jiifa tufiɗo andali ɗi yuli a hocciɗa hewtike mo sa yennimo a wattide maɓɓe nga jonnitimo jaɓa joni sammi 10 000 makko sortike yani a dogi a hewtike mawɓe onon ko layi fuuɓe mi anda so onon ɗo gandi fin kaalisi mbuɗi mon no saama gila ɓaawo to kana onon jeyi ɗum yimɓe layi fuuɓe ɗon ɓe winoɓe goɗɗo woniɓe no juulirte haɓɓe ɓe jaɓataɗi ɓe o yenniɓe kaa joni o hocci 10 000 15 000 20 000 ɗi samude tum o hoytiga ɓe mawɓe layi fuuɓe non anda fi mbuɗi sina sifani mi jonnitata yimɓe layi fuuɓe on ka ngala ha joni mbuɗɗi baba yo Allah waɗu barke maɗa ko yennuɗami kon fof na hunde ɓay a jonnitiɗa andi ko o jiifa jakayul ɗonno a jarama yo Allah waɗu barke maɗa ɓe hettay ɓe sanza ka ɓe waɗirnoɗi ɗon ɓe du'anomo yaha kaka julde yiri ɓe faljere so wowli ɓe garanta anda teddugal mawɗo nani yewtirte fay ko yennu kumɓe kun nani fi 15 000 no andi no mawɗo yewtirte ko ni mawɗo yewtirte mawɓe layi fuuɓe muskila ilan ɗo ɗen faala faamude yiiɗe golle ɗe waɗanten joni ɗen waɗanen moɗe sina ɗum en waɗay wa'a wasen waɗaali ko waɗi sa waɗi a yoɓaka mo waɗaali yoɓaka haray ko an ɓuri perdude kadi an a yangike aywa idan wa fi qawlihi nelaɗon kadi ɓe maki la taqumu sa'a darngal daratako illa ala shirari nnasi sina e dow ɓurɓe bonde ɓen ka yimɓe ɗo e yijoni ɓe ɗiɗaɓude koɗo hadis laɓɓini ɓawojo on ñande darngal daroto haray ko ɓurɓe bonde ɓen heddi ka dow wa fi qawlihi ka nelaɗon ɓe maki ma bayna nafkhatayni no hakkunde wuttangoji ɗin ɗiɗi 40 capannay ɗo kadi ɓe waɗi mo ibham tuma refti yunzilu llahu allahun tippina min as-sama'i morde ka kammu ma an ndiyam fa yanbutuna yimɓe ɓen fuɗa on yino joni ko ndiyam asli maɓɓe on ni ɓe fuɗita kama yanbutul baqlu wano kappe ɗen wano koyete baqlu koko ƴakkete ko min baqliha woni kappe ɗen bantara on diga on carotte on kala ko ƴakkete si ñaame baql wano ɗum ɗon fuɗirta walaysa min al insani ala e neɗɗanke on shay'un hay e hunde illa si wona yubula lannay leydi ñaamay gilɗi ñaamay e tagaɗo on fof illa azman wahidan ha heddo ƴi'um gotum
wa huwa ajubu dhanabi ko kun ɗon woni iwun konkotoru ɗon andi ɗum ɗon andi konkotoru ka kun iwun o andi ko ɗon neɗɗo fuɗɗa tagirede ko ɗon woni asli neɗɗo iwun konkotoru kun nyolata gilngil nyamatakum leydi nyamatakum kun lannata ko kun habbi ka neɗɗo on fuɗɗitoro kun ɗon ikun ɗon ko ɗon ndiyan ɗan fuɗɗitorto wa minhu yurakkabu lhalqu yawma alqiyama awa immintinteɗo yaha darngal o ko ɗon fuɗɗitorte ñande goo philosophe jo goto landino karmokojo sunna o hadis o wi min mi miijitike ko wolɗon ɗo ha kunji mais no woodi ɓe yimɓe eɓe kulle ñamata ha lanna ana gesi o eyi o joni noon kun ɗon jiwum konko ñama ɗon honno kun yitirte o tawsi taguɗo mon hato jinnoy kun ñande tagata mo wa gasi ternotel o wolane fi asli ko heddi kon ko heddaki kon o taguno tawi ala o rewtay ɗon wa bon sikko ɗon haray no wawi won ko ɗon en faami wa fi qawlihi wa huwa yaktub nelaɗon ɓe makuno kadi ayuha nnas kono yo yimɓe innakum onon mahsuruna ko moɓitoyteɓe ila rabbikum ka joomi mo on ko ni hotirten hufatan hara kon holuɓe paɗe paɗal hotalaka on yargo e hande goɗɗo no loota moƴƴe waɗa kasange watta paɗal uratan hara kon oriɓe ɓoori ha laaɓi pos on yi ko dalbaje tatoni yaaɓe ɗen dalbaje ko balɗe 40 mari garanti 40 jours ara gasi ara gilɗi watti ɗum jaare watti leydi wurlan ko teddinana ɗon fof no arti wonti no wonirno non kama badana awwala khalqin uidu foppo ko ɗon hoti ala fine faamo wa inna awwala alkhalqi arande tagore nde yuksa holtinteɗo ñande darngal coñcol ko ibrahim annabi ibrahima attete jonnede coñci on andi noon ka ɗum ɗo yewta nelaɗon ɓe makuno ɗum ɗo tu yumma men Aisha ɓe maki ya rasulallah rijalu wan nisa waqifun yanzuru ba'duhum ila ba'din worɓe rewɓe mawɓe fayɓe fuu no dari goto waɗa hay garawon haray ɓe yurnodira ɗon mo ɓe no ndara ɗimmo mum no fewnori neraɗon ɓe maki Aisha ɓe maki nam ɓe maki al amru ashaddu min an yandura ba'duhum ila ba'din ko feƴƴata darngal kon no hecci ya yumo wattaki tuba ko feƴƴata ɗon kon ande nde wonduɗa nde kaari wattaki tuba hetti kaari a wattaki tuba fi jokka ina ɗum aduna ɗo sirama so yi cay a hucciti sa tawi ɓortiɗo ha laaɓi ka sera lawol ay yeyata ay yeyata nanga e ɓuru ka siɓe wi ca a hucciti ɓe ɗetti laaɓani simen hewti kema a fotti e mawɗo ɓortiɗo ha laaɓi no dari billahi ɓe wolonte fiyo wiyami yano ɗon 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 tawi ari wata ndarde ɗum al amru ashaddu min an yandura ba'dum ila ba'dum kaari wattaki tuba e ndaro a hetti na ɗum andata hay ango e andata wattaki tan sa nafsa ka waɗata no waɗa ɓe maki ala wa innahu sayja'u bi rijalin ɓe maki addoyte ñande darngal bi rijalin worɓe ndare ɗo no bi rijalin worɓe addoyte min ummati jeyaɓe mofte anɗen fa yukhadhu bihim ɓe nangitiroye data shimali bange nano fa aqulu mi ya rab ashabi wondiɓɓe amɓen fa yaqulu malaikaɓe wi'ana nelaɗo innaka an anda la tadiri ma ahdathu ba'daka a anda ko ɓe heyɗintinno fuɗɗintinno kon ɓaawo maɗa o hadith o woni akbaru shubhatin lirrafida fi takfir sahaba allama abu zur'at ar-razi wi andi ko on fayda karmo ko ɓe wiyata mo joomi men tagi fi rafida o hela
gungune subuhaji maɓɓe ɗi ko haa ɓe fotta e Abu Zur'a ɓay non seytinta iɓɓata haaɓata no jogii ko yoni ande kon townata subuhaji ɓe. Abu Zur'a Razi Rafida ɗum wi'i naaru moƴƴe dey nelaɗon ɓe maaki sawi ja'u bi rijalin ka lugal arabiya rijalu ko nakira gila nelaɗo on nela haa darngal daro rewɓe ɗo ɓen fuu ngol konngol no sella e maɓɓe onon on ronku mo firtiron ɓeeɗo sina rondiɓe huunde nden haa hendi ɗen artuɓe ɓaawo ɓen fow handa e ɗum ɗo ko rondiɓe wonde e nelaɗo haa ɓe yehi ɓe rondi haa hendi ɗen ko ɓen ɗon tun wonata ɓeeɗo landi ɓe landi ɗum lande maɓɓe ɗen jaɓata ko rijal wiya ɗo ka lugal arabiya taw rijal innahum baddalu wa ghayyaru ɓe wi so wi'i baddalu wa ghayyaru hada tabdil wa hada taghyir ba'da al khulafa'i ar-rashidin ko waɗi Abubakar Siddiq o haɓuno ɗo ɓe tippora ka Ali ka ɓe holori ɗon Abubakar Siddiq haɓuno al murtaddin banu hanifata ɓe wi ɓe andi Ali no jeyano e ɓen sembinoɓe Abubakar wallinani mo futtano bani hanifata haɓirte Musailamatul Kaddab nde gere ɗen gasi ɓe heɓi polgal ɓe arti e qiyada Khalid ibn al-Walid horɓe heɓinoɓe ton ɓen sendana julɓe ɓen Ali ibn Abi Talib heɓuno goto ko on jibinani mo goto a immatu isna ashariya ka Rafida joni haray ɗon ko ma Rafida wi'a awa ɓen ɗon on haa Umar Usmana feƴƴi innahum lam yubaddilu wa lam yughayyiru haa Ali feƴƴi lam yubaddilu lam yughayyiru ko waɗi ko Qur'ana e sunna wonno ñaawde ko yimɓe ɓen woni waylude wana ɓe nelaɗo acciɓe si ɓe wiile kamɓe gila nelaɗon nela haa darngal daro bonɓe ko rewi ɗo kon fof handa e o rijalin ɗo ko sahabaɓe nelaɗo ɓen tun handi e ɗum haray ɓe tuɓiri nelaɗo angal wawugol neɓugol ka hara ɓe wawi newde haray ɓe wawali ko ɗum si tawi o ko subuha Rafida ni mo ɓennata bi rijali min ummati wo dalilon fa yaqulu ashabi ka lugal arabiya man kana ma'aka ala fikrika wa madhhabika fa huwa ashabuk on nanta ɓenna kama dhahaba ilay ashabu maliki wa ashabu abi hanifa wa ashabu shafi'i ɓen hara ko artuɓe ɓawo ɓen duuɓi temettati temennay ɓenne ashabu na ɓe wonda e makko ka ɓandu si wona sahibu en fof koye wondiɓe nelaɗo e dina maɓɓe alayhi salatu wassalam ko wana noon o fi qawlihi e ka nelaɗon ɓe maki la tazalu qadama abdin dirtoyta ñande darngal teppere jiyaɗo hay e goto o yiɗo abdin woni nakira kala jiyaɗo yawmal qiyamati ñande darngal hatta yus'ala ha o landite an arba'in ga e piiji nayyi so jaɓa so eɓɓital noon ko jaboyoɗi ko ɗo o falloto ko fallitatako an umrihi gurdam makko ɗan fo fima afnahu koye honnum ɗan landi en to tawaka ka jomi men wela ɓay ma ɗan landa gurdam ɗan sa jonnama ɗan kanjan haray ɗan waɗi tun wa ɓennu nanda sen fama misan gurdam ma ɗan ino wayi e juuɗe ma wa ɓennu ley sindi ñamama ndi hibboyte sindi ñamaka ndi hibboyte ɓay ndi ɓendi kayri ndi habbata gurdam ma ɗan sa gollitiri ɗan ɗan gasay sa gollitiral ɗan ɗan gasay sa ɗoftori ɗan jomi ma ɗan gasay sa yeddire ɗan jomi ma ɗan gasay ɗan habbata ko makanjan ɗan gasay joni ko ɗum habbita an umrihi fima afnahu ɓay ɗan lannay wani ilmihi gandal makko ngal ma amila bihi ko ɗum o gollitirno gandal ngal a janguno fiya gollitir ka a janguno fiya wonu gandoto wan malihi jawdi makko ni min ayna iktasabahu ko honto o faggitindi wa fima anfaqahu ko honto o waɗini o yi jawdi ndi no mari ɗiɗi honto ɗaɓɓuɗa ɗon hari kaka dagi ko honto waɗuɗa ko ɗon non awa haray ko ɗon non sa ɗaɓɓi ka dagi a waɗi ka armi a falloto
ta ɗaɓɓi ka harmi a waɗi ka dagi a falloto ha ɗaɓɓa ka dagi waɗa ka dagi. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. O gandi buy eɓɓa e ɗaɓɓugol ka harmi si ɗuuɗi ha inna hajjinoya yimɓe e darnayɗon yimɓe waɗay ɗon forasiji ceerno. Allahu la yaqbalu illa tayyiban. A ɗaɓɓay ka laaɓi waɗa ka laaɓi o jaɓa. Ta wi'a hollay mo ƴoyre ceerno kanko taguma a ƴoƴa. Jomen taguma a ƴoƴa ko aɗay ɗo. Wa an jasadihi ɓandu makko ndu fima abla. Ɗo ko sababu on gila ka heɓuɗa duuɓi 15 ha heɓa duuɓi 40. Ɗan ɗo gurdam marde baler e gurdam maɗa. Jomen landoytoma ɗum ɗo honto fi. Buynon ɗiɗo koye sama kala ɗi rewata illa man rahima rabbi. 15 40 feƴƴinoɓe ɗiɗo on e ƴangal dewal e ɗoftare hara anda suware, anda beere, anda cigarette, anda bandiyagal, anda yuppugol tuuɓe, anda darugol ko harmi. Kañum ko alal qur'ani wa sunna ɓe ɗuɗɗa illa man rahima rabbi. Buy ko si feƴƴoyi ɗon heɓɓite noon daase arta e hara yehi joni ha e joni hay aduna ala haaje asu. Woɓɓe ay ha sola ha ɓandu ɓooma ha ɗaɗi ɗaata ha ƴiye lo'a ha acca joni hara ka heejo o pay ko watti ɗum soƴude. Yaha noon ɗaɓɓa kaftane, ɗaɓɓa disare, ɗaɓɓa kufude, ɗaɓɓa jikkiriwol, arta ka juulirde ɗaɓɓa place wi'a mo jooɗi ke ɗo ganday. Yahay ceerno an pijiri nani jooɗi ɗo yo wanday baabe ngamen darnuno nde kono wiɗa baabe mo naawno ko baabe ngamen julnayno ɗo kono a nani baabe mo wi ɗo laysa alfata alladhi yaqulu kana abi inna alfata alladhi yaqulu ha ana dha. Mantorowo baaba mum ko taafu gorko mantorta baabe mum e baabe ngan no janguno akhi immo ɗon gonu nafay mo baabe ngan ko eɓen ɓen subhanallah annon e min a yino mi wayi kono nafi hay fus ko ɓen no ngarata yaado men noddinayɗo acce ceerno ɓayo gandi on bonnino jeunesse on ɗum ko fewndo jeunesse qur'ana ɓowrayno ko fewndo ɗon noddinandu sellayno fof ko ɗon on yeebi ɗum e weli foti gasi joni acce ɗum safu billahi men noddina allahu akbar allahu akbar e ngalana noddinandu ko ɓe artata tarduman hara jannatake jaɓata jannede awale ko ma joni noddi allahu akbar anani ka hayya alal fallah sa asusta faljitu asusata moƴƴintinde awa wawata ittude ɗon ko baabe mum okkuno tumɓere leydi ni ma ko baabe mum darnuno juɗɗe nden a billahi ma mi darnayi allahu akbar kalimatullahi fas ta ɓeyna awo joni acce tawi saku juulirde nden acce ɗumo noddi ay wardi e fitina wardi e tana tawi foto e joni yo noddi allahu akbar ko ɗum ɗo yondinorte akhil karim ono toñude e ɓay o yehi fewndo gollete so ari yo habbol okkore o ñaama kaɗe juulirde ala e moƴƴali noon e ceerno jeunesse on si bonirima haray hande kadi ko tolo tina heddorta nana ngal pula na ɗon nana tolo tina ka wolte o heɗoɗa tolo tina a janga anda fu ko wi a ko non woni e ɗon men nani e ɗon no moƴƴi tolotina anda selli sella an ko tolotina ɓaydu billahi a fijiri paykum yaganga a jangali a jaɓali moƴƴude ha a nawi ko tolotina wi'eteɗa kadi ay a wowlata a ardatako a heɗatake an tigiri ko ɓawo tum wonata tolotina an a ɗowtuno arɓe aduna ɓe gandi cikul iwataka cangol kono yarata
nanangal pula kikuli no yo ka jango te no yara kikuli ata te dugo ko do tay neni dal jidi kotta do womba diwtira ɓaawo ɗo tama haa ka daande jango suka ɓaawo ɗon mbayara haa mba gayna simba ɓantike tunni annda hewtama ka jango dow timban ɗon haa mba hewtoy si fotti e womba kadi dokka mban ɗon ɗowta billahi ciikul yarataki kono iwata kadi ka ko si ɗen anndi koye ciikuli tawonde wiide joni noon ta neɗɗo wawni ka diina ɓay an kadi ko a julɗo kun musliman a wayiɗo wo an jasadihi ay sababihi fima ablah tay bonnu suka yagal men ina ɗum en wonoya e tolotina fus a gaynata fus a waɗata tay waɗɗum jange fewno ka wawɗen ɗo jange en salike jangude ɗo ɓay o suka yagal artata ala layta shababa yaudu yawman fa ukhbirahu bima faala almashib kayfa yaudu alshabab suka yagal artata idan wa fi qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki hawdi weelu annu masiratu shahrin indu yarane lewu ma'uhu ndiyam mayru abyadu ɓuri rawnude min allabane dima kosan warihuhu ɓurgol mayru atyabu ɓuri laaɓude e welde min almiski dima parfum misk wa kisanuhu yarir koykoy ka nujumi samano fotawa embere koode kammungu man shariba minhu la yadma'u abadan kala yarɗo ɗon yarande ɗon ɗatake ɓaawo ɗum abadan ko num ɓe pesani taso hoy koy ka koode ko wata goɗɗo faamoy ɗon rangoyte fi yarugo ahi sa gayni luɓan pooti on ɗo alaka weelu ma ka nujumi sama goto fof hendo to taso hum mum yara portoɓen ko ɗon moƴƴini kas azete yara bugo kum yarirɗa goɗɗo ala haaju e mum gasi alara mum en faami wa fi qawlihi li aisha nelaɗon ɓe makanno yumma men aisha lamma dakarati nara bakat yumma men aisha janti anditi fi yite ngen ɓe wulli nelaɗon ɓe maki ma yuɓe kiki ko ɗum wullinayma aisha qalat ɓe maki dakartu nara ko yite ngen mi anditi fa bakaytu mi wulli fa hal tadhkuruna ahlikum yawma alqiyama awa ɗo kadi haɓɓuɓe ɗo dongal e yimɓe wi en laakara no jorta ɓeɓe heɗi to ɗum ɗo moƴƴa ɓayɗo kadi no woodi haldiɗaɓe fi laakara ko lannata eyi ta halduɓe goto fi ton ko gaybu no mirni no miijorɗa o a tawoye toon no serde ko miijoroɗa ko laakara si darama no miijornoɗa o a taway al amru ala khilafi ma kunta tatasawwar ta halde goto fi ton gollu naɓora kasi fa qala nelaɗon ɓe maaki o yiyuma ɓen aisha ɓe landike si annabaɓe nelaɓe ɓen andi toyay ɓeygure munden ɓiɓɓe mum ɓen ɓeyguli mundi ene nelaɗon andi toyay onon annabaɓe nelaɓe ɓeygure monde laakara nelaɗon ɓe maaki amma fi salasati mawatina amma nokkeli tati e nder darngal ngal fala yadhkuru ahadun ahadan hay e goto andi toyta goɗɗo ɗon ɗin ɗon tati ɗettu garandi awa mo halduɗon ɗo woyo yeeto ma fiiɗin tati taw honno fe ɓe maaki indal misan si mandakkeɗen fawama hatta ya'lama yakhiffu misanuhu am yafqul kaari noddama kaari mo kaari ɓi kaari ɓiɗɗo kaari hewtu o noddama mo arda ɗon kaw nodda ɗon o andi ko kanko joni fewni haa gayne peese o anda moƴƴi ɗin jikkima bonɗi ɗin jikki o wawa yeƴƴitade taga o wawa o ngala ɗon on ko tuma ɗon o gayni ɗon wo o yeƴƴito non goɗɗo ɗon halduno non ɗon kare boni wa inna tatayuri sohfi si ɗereli ɗin saakama ka dow kammu ɗerol fof no yahande joomi mu'um hay goto anda kiilatako ngol ko ya daro habboɗa haa ngol ara ka nangirtangol ɗon ko nangugol jonnaɗa a waɗi saakike mo hendori ka nano mo hendori ka ñaamo yehi aljanna ɗi saakama wa habbe ɗi arde ɓe maki si neɗɗo noddama ɗo notta o yeƴƴitatako ɗo kadi goɗɗo o woni annabi woni wona annabi hatta ya'lama ayna yaqa kitabu ha o anda deftere makko nen honto ardirani fi yaminihi am fi shimalihi kaka ñaamo kaka kanan
am wara'a dhahrihi kaka kaɓawo keeki makko ardi woni ɗiɗi wa inda sirati e ƴangal ngal wallinama wi'ama yahe wa in minkum illa wariduha yawtoye ngal wallinama fokkitama ida wudi'a bayna dhahray jahannam hatta yajuza ukkiɗo woɗoyo yawtoyde ma o heddo nder ton ɗiɗo nokkeli tati tagaɗo yeƴƴitata ko tagaɗo Aisha wonɗo wowon rawahu Abu Dawud fi kitabi sunna bi isnadin hasan hadison ko hasan ene joni non si tawine laɓɓen ko ɗum ɗo yewti fi ɓeygure munde si neɗɗo non haldiɗo hayɓe hawtaka inde en ton no jorta ka andano hay aduna ɗo ndaare aduna ɗo joni anaɓay men anaɓanay lampay kunkun Europe on yaali hewti so tippoyke ton a hendo to mbuɗi ka yon nun hadi jonnon mon ton andano woni ton ɓayri ton ko portoɓe woni to koko ɓe wi wo ɗa wawi tippade ɗo ɓe hocce ɓe artira ma ɗum ɗa wawi yaade ɗo ɓe na visa on ko fo koso kasar nden no ɗuɗi ɗo joni tigiri sa naɓimo ɗo ha o hewtoyi o wi o yide bappa makko ara mbuɗɗo ɗo naare kaɓe woni seɗude ɓe serkita waɗa kenɗayne tanatu ɓe haldida ɗo goɗɗo fi laakara ko meeɗaka yi'e joni ka portoɓɓen ɗa ko ma laaɓa simi jonna mbuuɗi an amma fi laakara on a jonnay kala landiɗo no jorta erno acci seɗa ɗi piiji laaɓa dey laakara no wawa biskuit ɓe gandi biskuit ko ñeñuɗa o sen hooti soden wonde essayé mawɓe yewtino ɗum ko neeɓi hooten ɓe gandi biskuit soden wonde seera 100 francs ko de seeri o ɓurata ɗum ndaara si a ñeñinay ha helande ka eɓɓuɗa ɗo wawata ka eɗɗiya ko derga woni heli helataka jogiɗa ɗon biskuit laakara ko non wayi no tanƴinorɗa o ko tanƴiniɗa ko ngaray no serti e ko wonoyta ko ilanta halde goɗɗo ɗon gollu yaha o ɗaɓɓugol jogo ɓuri andugol marɗo ɗaɓɓa jogoɗa no ɓuri mbiɗo handi marɗo ɗum ɗaɓɓu jogoɗa wa fi riwaya qawluhu bi kulli nabiyyin da'wa kala annabajo no mari noddandu qad da'aha li ummatihi o toranike ɗum mofte makko ɗen wa inni ikhtaba'tu da'wati nelaɗon ɓe maki mi noddandu andum torare anden mi maraninde shafa bimana ikhtaba'tu mi mari mi nenniti da'wati torare anden shafa'atan li ummati fi tefanoygol mofte an ɗen nyande dan kamɓe ga ɓe nay ete jokkane hoore mon kusu me ga min torare anden wonande on mi mari laakara fi komi tefiranoya on wa fi qawlihi e kanelaɗon ɓe maki ana sayyidu waladi adam ko min woni koho ɓiɓɓe adama ɓen wala fakhra mantagol non ala e ɗum mi humpitu haqiqatul amr wa ana awwalu man tashaqqaqu anhu al-ardu ko min leydi ndin attoto feccano yaade ga e muɗum yawmal qiyamati nyande dangal wala fakhra wana mantagol ko min attoto yaltude ka qabru an wana awwalu shafi'in ko mi woni arano tefoyowo wa awwalu mushaffa'in ko mi woni arano kadi tefiteɗo jon non iwtirɗo ɓaawo ɓeɗo e ɗiɗo garantiji fo si fofi ɓaawo ɓeɗo haray moƴƴaji ɓe maki wala fakhra ɓe maki wali wawul hamdi darapo yettore nde woni maqamul mahmud on yadi koye juuɗe am wonoyta yawmal qiyamati nyande dargal wala fakhra rawahu muslim wa fi qawlihi e kanelaɗon ɓe maki man sa'ala aljannata kala toriɗo jomi men aljanna on 3 marratin la bikkati e nyallal qalatil janna aljanna wi ay jomi allahumma adkhilhu aljanna o ɗo na ɗum aljanna ono yiɗi aljanna dey on ɗo gandi buy hay ɗum gandi tata yertorotoɓe mbuyi ko mbuɗi toroto lasi jala marsu no nyawla hettali buy du'aji mum si ɗum ustahmiɗo tori du'a wimo to ko hote honɗum nara sina probléme aduna addana aɗuɗo taade ustahmiɗo tori du'a aljanna on tawen perɗoy ɗum ɗon horta ɓe ono na tori du'a hon aljanna on no hulɓini goɗɗo anda fi yitege yo Allah hon dando yen ɗen fottude ɓe torotoɓe ɗi du'aji
komi ɗo tori du'a hon mum ten goɗɗo falala piltuɗe ɗo ko ɗo mi yaha tribunal miɗo tori du'a o yaltataga du'aji ɗare mbiɗo miɗo tori du'a o yo wolane on numo torante a taway ko ɗo e aduna to amma aljanna o no wela yiite ngen yo daɗe jama on ala anditude no yiɗi noon kono ko anditirte ko ngoni ɗuuɗa ko waɗi faaleji ɗi jippi haqqille ɗe waman istajara min annar kala toriɗo dandede yiite ngen salasa marratin laabi tati qalati nnar yiite ngen wiyay allahumma jomi ajirhu min annar dandu oɗo yiite ngen o suusa yiite kono gandi haqqille ala yawde yarude telen ɗo ko wono noon hikkitiɗon imanul balayin tambum ɗum dalilu on malayin gonɗingol millionji minal anbiya e annabaɓe wal mursalina e nelaɓe ɓe wal hukama e ñeeñuɓe wal ulama e janguɓe was salihina e moƴƴuɓe min ibadillahi jeyaɓe Allah yawmil akhir ñalande sakkitine ɗen wa bi kulli ma warada ɓe gondini kala ko joli fihe fi darngal wa tasdiquhum e gongingol ɓe aljazimu ko felliti bihi konko joli ɗon ko dalil hollowo darngal no woodi al adilla al aqliya awalan no jeeya ko hakkil jonniri darngal daroto salahu qudratillahi ko moƴƴugol bawɗe joomi meɗen nden e doole makko ɗen li aadatil khalaiq fi artirgol tagore nden baada fanaihim ɓaawo lannugol ɓe istuma nde tawno i aadatuhum artirgol ɓe laysat laataaki wonaali bi asaba ko kañum ɓuri sattude min halqihim e dima tagugol ɓe wa ijadihim e woodingol ɓe ala gayri misalin sabiqin e dow ko alda e misal attingal ka ndaara ko ɗo tu neɗɗo yondinorto ko heddi kon fof thaniya laysa hunaka heɓaaki ton ala ton mayan fihi ko dirnata ɗum al aqlu haqqille ɗen min sha'nil ba'thi immorde fiyake ummutal wal jaza'i joddi idil aqlu nde tawno haqqille neɗɗo on layan fi dirnata salo illa ma kana min qabili sina ko ardiri e bange al mustahil ko wawata wonde kadi tima iddiddaini wano moɓodirgol tumbodira ɗi wawata tumbodirde ɗiɗi aw iltiqa'i naqidaini ma ɗum fottugol piyodirayɗi ɗiɗi woni firtodirayɗi ɗiɗi wal ba'thu non wal jaza'u ummutal e joddi laysa ɗin ɗiɗi wonali min dalika fi shay'in jeyakayɗi talisa hikmatuhu ñeƴƴal jomi meɗen ngal ta'ala to ɗon allahira feeñu ngal fi tasarrufatihi ka firlisande makko fi makhluqatihi ka tagoreji makko wal barisa e feeñuɗi ɗin fi kulli madharin e kala feeñande wa majalun e kala nokku min majalate nokkeli alhayati ngurdan ɗan wa madahiri ha e ko feeñi kon e ngurdan ɗan tuhilu hino salo adama woodede wujudi wooditede alba'ti ummutangal lil khalqi tagore nde yimɓe ɓe wuriri ni toñidiro yennidiro lorridiro jattidiro ɗan ɗo ngurdan jaɓatayo tawɗan alaka dartoyte fata wonde ɓay tun no woodi lowɓe no woodi marɓe doole no woodi numɗuɓe no woodi tooñoɓe no woodi rentiɓe no woodi jaggitoɓe ɗan ɗo ngurdan no ɗan waalori non firti no woodi ka ɗum dartoyte honɗum na ɗum haray ngurdan ɗan haray ɗan yuɓɓaki ɓe yii wolil halqi ba'da mawtihim ɓaawo ummital maɓɓe ngal wanti ha'i ajalil haya e gasugol ngurdan al ula aranan ɗan wa jazaihim e yoɓugol ɓe ala amalihim e dow golleji maɓɓe ɗin ka aduna ɗo min khairin wa sharri imma moƴƴere wa imma bone rabi'an wujudul hayati ko woodede ngurdan ko woodede ngurdan wujudul hayati ko woodede ngurdan adduniya aduna yanko janɗan wama fiha e ko woni kon e majjam min na'imin immorde e nema wa shaqa'in e malkisede shahidun hino seedi ala wujudi hayatin ukhra woodede ngurdan go'o fi alamin akhara e aduna goɗɗo go artoyowo yujadu fiha harano woode ton min al adli immorde ɗum ɗan wal khayri e moƴƴere wal kamali e timmal wa sa'ada e malal wa shaqa e malkisede ma huwa a'damu ko tawata hino ɓuri mawnude wa afdalu ɓuri moƴƴude bi kathirin ko ɗuuɗi bi haythu nokku inna hadhihi al haya ɗan ɗo ngurdan wa ma fiha e ko woni kon e majjan min sa'ada immorde e malal wa shaqa e malkisede la tumathilu eɓɓinirtake
min tilkal hayate ɗan ɗon gurnan illa ma tumathilu sina yer ko eɓɓinirte surata kasrin embere mbaadi galle darnaɗe minal kusuri e kuɓeje aduna addahma janɗuɗe mawnuɗe aw hadiqa ma ɗum gesa minal hadaiqi immorde gese alghana'i woni ka fowtete alɗinorɗe ala qita'ati waraqatin saghira wo bi mana galle aduna ɗen e galle lakara ɗen sa eɓɓiniray no way sa ɗetti plan galle quartier bi mana won cité awa andi ɗum no heƴa e kaydiri fontetendi foppuyi e si ɗum ɗon wattoyama ka leydi no eɓɓinire wo plan wonɗo ka kaydiri fi citéji ɗin ko ɗum ɗon woni aduna on galle ɗen si darnama citéji ɗin fo hoɗama no ɓurdiri noon ko ɗa woni lakara on nanda sen faami no ɓurdiri non faami ke ko ma sakkitore ka ɓuri jandude to mafhum ko ɗo woni ɗamal gason kangal gasi ɗon ƴetti fen bismillahi taala الفصل الحادي عشر في عذاب القبر ونعيم هذا والله تعالى أعلى وأعلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته